Patyan taya ing orasyun, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaituliran nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. At ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud yu la pung masalese ring kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa, at agkatan la pu reng malda na makiabe tamu pu makibat kareng dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian, at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di Engineer Peter Nepomuceno and family, William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Albiz, Adir David, Zenaida David, Diaz and Miranda family. Para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan, Corazon Tanpoco, Gabriel Alan Alvarado. Para king kayaduanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis Añol Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baluyut and family, Holy Angel University Community, Sofia Paredes, Imang Auring Bituin and family, Olivia Balatbat, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, Mayan Aquino, Eliana and Joaquin, Carlos and Tony, Micaela Claire, Nicole Sabalo, Angel John Calio. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Pope Francis, Joy Espino and children. For good health and protection of Imang Auring Bituin and family, Kyle Coro, Seni Capili and family, Norma Manaloto and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Maño and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Gabby and Julie Fabella, Kay and JV Diaz, Cara Fabella and Craig Smith, Alex and Ler Paras and family, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Adrian and Edita Gonzalez and family, Lou Bituin and family, Rona Silva and family, Erlinda Epino and family, Rita and Ralph Soto and family, Lucy and Gary Tucker and family, Sister Mirna Salas, Ross and Bob de Mihilio, Jody and Siri Hanco, Tracy and Steph Tanihadja, Sheena Sue and Stanley Kim, Bernardita Reyes, Nini and Joey Dimen, Beth Taylor, Sel Llaguno. Para king successful surgery nang Adel Wicio Chotuico. Para king malalaguang kapaldanan da di Roberto Rayos Rosal, Helen Rosal San Pablo, and Lawrence Rosal San Pablo, Constancia Rosal Pamintuan, Richie and Rima Pablo, Imang Auring Bituin, Lourdes Guadamor, Aurora Cosme, Gertrudes Pineda, Renato M. Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Mylene Palo, Adela Conese, at ding sablang masakit, Chan Chan Heng, Letty Cepediap, Maribel Mariano, Tina Perla, Tony Anet, Esmeralda Baculi Macalino. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyaun na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romarico and Patricia Henson, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Policarpio Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon Sr., Lourdes Dizon, Virgilio Narciso, Merardo Miranda, Aaron Siquilion, Dioscoro Sr. and Lucila Ramirez, Roman and Elena Viray, Ricardo Sr. and Eusebia Ramirez, Gloria Roan Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio, Edgar Ramirez, Manolo Dizon, Aurea Montalvo, Arnedo Pangan, Deden Mulyadi, Ani Mirawan, Lucia Fungo, Andrea Olivia, Adrian David, Arnel David, Benedicto David, Melinda Pelayo, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Dichoco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Mame Yeng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Cecilia, Raquel, Zenaida, Feliciana, Rodale Olea, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Zet Alarde, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Roberta Wong Malyari, Souls Nearest the Gates of Heaven, Manolito Gueco and Wilhelmina Palumbarit, Carlito and Nicolasa Pineda, Blesilda Yabut, Ronald Arisco, Dennis Ferrer, Zenon Angeles, Catalina Angeles, Romeo Angeles, Agripina Valdez, Marina Rivera, Pablo Rivera Sr., Loreto Marimla, Erlinda Marimla, Jose Christian Garcia, Edgardo Mendoza, Lagrimas Swing, Agnes Legaspi, Juanita Yabut, Mona Sibal, Jess Alfred Sibal, Marcelino Dizon, Mark Francis Manalili, Marcos Manalili, Leoncia Tangkungko, Marciana Tangkungko, Manuel Tangkungko, Renato Pineda Sr., Anita Manaloto, Rolando Pineda, Dominador, Guadalupe, Teodoro, Concordia, Jovita, Trinidad Sahagun. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. Umawit kayu ng bagong awitin sa Panginoon. Yahweh ko, mahal, kahanga-hangang iyong mga kamay. Ang bisig mo, aking tagumpay, ipinakilala ng aking Diyos sa lahat ng bansa. Kanyang kapangyarihan at awa. Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong putihin. Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong putihin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ngening aldo iti, pagmasusyan tamu pu ing solemnidad ning kebaitan nang San Juan a Maminyag. June 24 ya pu talaga, oneng bukas pagmasusyan tamu ing solemnidad ning Sagradung Pusu nang Jesus. Nya pin pu e la malyaring miyagnan, inya pin pu in advance ne ning Santa Iglesia iting piesta nang San Juan Bautista. Ban kanita, lalu ta pa pung maging karapat-dapat magdaun kaniting Santa Misa, pasibayu king mipnung kapakumbaban, sisian tamu ing kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, pepakit me kekami ing dalan painturu king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, pigkalub mu kekami ing pamamatula ning katutuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul. Panimunan mu kami papunta king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka. Pauli ning maula mung ligaya, Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginung Anak a Bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ika milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu ing dalangin mi. Ika makalukluk king wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud ing kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagamit ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepaldo me i Juan a maminyag, ban isadya ing metung a ganap a balayan para kang Kristong Ginu mi. Ipagkalub mu sana king ing kekang Santa Iglesia ing tula ning Espiritu, at patnubayan mu la ring maniwala keka king dalan ning kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi keka king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong mangarayung bansa, ikayung taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu, at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu, king mismung gamat na, piglualu na ku. Gewa na kung anti ing paslu, matilus at makasadyang mibugnus. Ngana kanaku, Israel, ika ing kakung talasuyu, uli mu, purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanuman. Makanyan man, ing Ginu, kaku yang apanaligan, ipaglualu na ing kakung daraptan, at dinan na kung kalam king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduanan na ku ning Ginu. Gewa na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na, ban ibalik ku la ring mengakalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu, yang kaku babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a payobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel. Nune gawan da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Balu mu ing sablang daraptan ku. Agyang keng marayu, atatalastas mu ing isipan ku. Akakit mu ku, magobra ku man o makapainawa, balu mu ing sablang daraptan ku. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ku. Inubug mu ku king atyan nang indu ku. Pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan at pagmulalan ing dapat mu. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Balu ku iti king mabilug kung pusu, inyang miyubug ku king mitmung kaingatan. King atyan nang indu ku, inyang daragal ku king palanakan, iti keka elihim. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. I Pablo ngana, Tilduan ne ning Dios maging ari ra i David, at ini ing sinabi na ning Dios tungkul keya, Ikit ku kang David, anak nang Jese, king iya ing lalaking buri ku. Metung yang lalaking tupad king sablang buri kung iparapat. Metung ya i Jesus karing meging palipi nang David, at iya ing gewa nang talapagligtas ning Dios king balen Israel, antimo ing keyang pangaku. Bayu na pigmulang Jesus ing keyang obra, penaral na nang Juan karing sablang memalen na ning Israel king sukat lang painggulut karing karelang kasalanan at saka la pabinyag. At kanitang malapit na nang ayaring Juan ing keyang misyun, nganang sinabi karing tau, "King pamalak yu, ninu wari aku? Aliwa aku itang kekayung panenayan, dapot akit yu, datang ya kaybat ku. At e ku man karapat-dapat kalag karing sandalyas a susulud na." Kapatad ku, palipi nang Abraham, at ikayung sablang pagano keti a makitakut king Dios, kekatamu mipabal iting balita ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ika, anak ku, mayaus kang propeta ning kakatas-katasan a Dios. Datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo nang pamanganak Elisabet, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu ra ding siping nang bale ampong kamaganak ing makapagmulala nang kayapan ning Ginu kaya, at ila ngan mekipagsaya la kaya. Mesirkumsisyun ya ing anak inyang balu neng aldo tua. Pamalaguan de sanang Zacarias ing lagyu nang tata na, dapot nganang tinutul i ima na, "Ali, Juan ing ipamalagyu yu kaya." Ngara kang Elisabet, "Dapot ala kang metung man kamaganak a makanyan a lagyu." Inya sininyalan de ing tata, kitang da kaya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Menyawad yang apisulatan na i Zacarias at ing sinulat na, ing lagyu na Juan. Mipamulala la ngan. Kanita mu rin mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mepalyari mikalat king kabilugan a kabundukan ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti?" masala king ing upaya na ning Dios atyu keya. At dinagul ya ing Anak, at sinulung ya king pamikakatawan at espiritu. Menuknangan ya king disyerto, angga king panaun a linwal ya ban pakilala ya king Israel. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Ngening aldo iti, pagmasusyan tamu pu ing solemnidad ning kebaitan nang San Juan a Maminyag. Kilub na pu ning Santa Iglesia, atlu la mung pagmasusyan tamung kebaitan. I Jesus, ing Birhen Maria, ampo pa i San Juan Bautista. Atlu la mu pu, ing keraklan pu, ing pagmasusyan tamu kareng banal, ya pin ing karelang kamatayan. Kamatayan. Misan pu kitnang ku la ding sisimba, sanu ing mas importante, ing kebaitan o ing kamatayan? Sanu pung mas importante? Mas importante, ing kebaitan o ing kamatayan? Ing pekibat da pu, kamatayan. Bakit? Uling istung mate ka, muli na ka. Kasanting na, mas importante ing kamatayan. Uling muli na ka, mibait ka king bie alang angga. Kabang ing birthday, gaganakan tamu inyang mibait tamu keti king yatu. Kasanting na, ngaku, mas importante ing kamatayan. Tutuking kutang, nung importante ing kamatayan, ninu nang bisang mate kekayu? Ala pung migtas a gamat. Nung importante ing kamatayan, o te ku magtas gamat, ngaku. So, ini pu ne, itamu pagmasusyan tamu ing birthday tamu, ampo ing kamatayan, nya death anniversary, importante ya pu. Ding aliwang relihiyun e la mag-birthday. Pero atin ku pung bie tekstu kekayu keng Biblia, Ecclesiastes chapter 7, verse 1. So, keng Tagalog, Mangangaral, ngana pu, keng Old Testament, ngana pu, mas maulaga ya ing mayap a lagyu kesa king mal a pabanglu. Mas mayap ya ing aldo ning kamatayan kesa king aldo ning kebaitan. Ing amanung mas, parehu la pung importante kebaitan ampong kamatayan. Pero sasabian na ning Biblia, mas maulaga ya ing aldo ning kamatayan kesa king aldo ning kebaitan. Nya itamu mag-birthday tamu e. E pu, at deng kekatamung meyangu na bie, pagselebran ta la pu, nung kapilan la mete, uling anyang mete la, o ita ing birthday da king banua. Anyang mibait tamu, birthday tamu keti king yatu, misapwak tamu king masala. Potang mate ing tau, o ita pu ing birthday na king ligaya banua o kaya tutuking bie. Ngeni pu, pagselebran taya ing kebaitan nang San Juan Bautista. Neng mag-birthday tamu, atlu ing pupuntuan tamu. E tala pu kakalingwan deni. Ing Dios, ding pengari tamu, itamu, ampo pa ring aliwang tau. Ing Dios, magpasalamat tamu king Dios. Pasalamatan taya ing Dios ning mag-birthday tamu. Nya pin pu sisimba tamu. Sisimba tamu neng mag-birthday tamu, pasalamatan taya pu ing Apung Ginu. At antimurin neng mag-birthday tamu, pasalamatan da lang ding pengari tamu, uling nung ala, ala tamu. At antimurin pasalamatan da ing sarili tamu, ampo pa pu ring aliwang tau. Ngeni, birthday nang San Juan Bautista, ganakan tala ring pengari na. Antimurin pu ing Apung Ginu ne, ing Dios. Lawen yu, e la agad mikayanak di Zacarias ampo i Elisabet. Nung sabian tamu pu, mekad e ya bababa king 75 or 80 years old i Elisabet. I Zacarias, makanyan mu na naman, matua na la. Ding pengari na ning Birhen Maria, i San Joaquin ampo i Santa Ana, matua la mu na naman, e la pu agad mikayanak. At kanitang minunang panaun, ustung ing metung a babai mekiasawa ya at e ya mikayanak, nanu pung sasabian da? It is a curse. Sumpa ya. Buri nang sabian, ikang babaing e mikakayanak, mikasala kang maragul. It is a shame. It is a disgrace, ne pu? Kaybat lalakad ka, pisasabian da ka. O yan, siguradung perusan ne ning Apung Ginu. Makanyan pu ing kapaniwalan da. Pota keni pu ating e menganak ne, ngeni naman pu makanyan ne. E naman makanyan. At imposible ing manganak ya ing metung a matua, at Elisabet e ya mu pu matua, baug ya pa. Makananu yang mikayanak ita? At kailangan pu balu tamu, anya pin makiasawa la ding aliwang tau, ban kanita mikaanak la, procreation. Ali pu, nya makiasawa kayu, ban kanita, e ya mu akayabe ing kaluguran yu nung e mikayanak kayu, ali pu. O ita ing procreation, ngeni, ing anak importante ya kareng Hudyo. Anggang ngeni pu, nanung gagawan na ning anak, nanung gawan na, isundu ne ing lagyu nang tata na. Kadua, isundu na ing tribu, ing lipi, ne pu? Kekatamu ing apelyidu, lalung-lalu nung lalaki, importante yan, ne pu? Kaybat ing kekang relihiyun. Isundu na ning anak ing relihiyun. Makananu pu, potang turuanan me ikang pengaring anak mu. Simba ka, turuanan meng mangadi, e di susundu na ing relihiyun. Oneng deng aliwang pengari, ala pu tuturu keng relihiyun. Ikayung pengari, tiru ring anak yu keng panalangin keng Apung Ginu. Anya istung e ko pu tinuru, matda ing kasalpantayanan. Nya kabang anak la pa ring anak yu, ituru yu ne, pakilala yu ne ing Apung Ginu. Potang maging teenager yan, ala, nukarin ya punta-punta, e mu ne aturuanan. O yan pu, ngeni, matua na la. It is a disgrace, it is a shame. E meyapagmaragul ing babaing e menganak. Anya makarine. Pero, lawen yu pu, in short, o ini king ebanghelyung binasa ku, miyaldo ne i Elisabet. Balu yu pu kareng Hudyo, potang ing metung a babai miyaldo ne, datang la pu reng musikeru, deng kantoru, deng magkanta, deng choir. Manenaya lang makanyan, potang manganak ya ing metung a babai. Ustung mibait ya, makanyan pu ing malilyari karin. Oras menganak ya ing babai, nung ing anak na babai ya, nanu pung gawan da reng magkanta ampo pa reng musikeru? Muli lang tahimik. Pero nung lalaki ya, aba, manigtigan la. Nanu pu ing kapaniwalan da? The birth of a female child causes universal sorrow. Ne pu? Makanyan, kareng Intsik ata ita buri reng babai e. Kareng Hudyo pu, makanyan mu naman, uling ing babai, patda ne ing lahi, patda ne nung ngeni apelyidu, ne, ing tribu, patda ne ing relihiyun, patda ne istung babai ya. Isipan ku, bakit kaya ngaku malungkut la istung mibait babai ya? Siguru uling ing penibatan ning kasalanan, i Eva, babai ya. Ne pu? Anya pin second class citizen la reng babai. Nya pu keng Biblia, deng babai e do pakibilang. Anyang parakalan nung Jesus ding tinape, 5,000 lalaki ngana, pwera ring babai, e do pu pakibilang. Pu pa reng anak. Pero, ustung ing mibait, lalaki yang anak, masaya la, manigtigan la, magkanta la. Uling ing kapaniwalan da, the birth of a male child causes universal joy. Masaya la pu. At nanung milyari kang Elizabeth ampo i Zacarias? Double joys. Nanung milyari? Ing matua baug, menganak ya. Kadua, ing anak da lalaki ya. Anya pin doble ing karelang saya. Ne pu? Ngeni, kaybat na king kawalung aldo, masirkumsisyun ya ining anak a mibait at ing lagyu na Juan. In short, Juan, John. Nanung buri na pung sabian ning John? Regalu na ning Dios. I John, bista man e la malyaring manganak dening matua, ing Dios o ita king keyang upaya, dininan nong anak, ing lagyu na ning anak Juan. Buri nang sabian ning Juan, regalu na ning Dios, pakamalan kung pengari, pakamalan kung kapatad, balang anak a mibabait, regalu ne ning Dios. Amen? Regalu ne ning Dios, na ing bie tamu menibatan king Dios. Inya nyang menganak ke i Elizabeth, nanung milyari? Leko na itang curse. Leko na itang punishment. E pala tutu, ing potang ing metung a babai e manganak, it is a curse, it is a punishment. Mikasala ing babai o kaya ing lalaki, e pala tutu ita, inya pin ing Dios, leko na ita, inya pin dininan nong anak. Oras dininan nong anak, milako na itang shame, milako ing disgrace, milako ing curse. John, regalu na ning Dios. Inya pin, potang ating mibabait, i-appreciate tamu the power of God. Lawen yu makananu ing manganak ing baug ampong matua, inya menganak ya. O ita ing buri nang sabian ning alang imposible king Dios. Ing imposible king Dios, metung ya mu pu, ing Dios e malyaring mikasala. O ita ing imposible, ne? Pero itang imposible, matua, baug, e ya manganak. Pero pepaki na ning Dios, alang imposible kaya. Nya nyang menganak ya, ing bie ngeni, ing bie nang San Juan, regalu ne ning Dios. Ing bie tamu menibatan king Dios. Regalu ya ing anak king pamilya, regalu ya ing anak karing pengari, regalu ing anak keng pamilya, regalu ing anak keng lipunan, regalu ing anak keng Santa Iglesia. Nya ding anak yu, kailangan sumuyu la. Pilan la pu kekayung pengaring papasuyuan yu ring pengari yu, ding kekayung penganak. Oras mikabie ing tau, kailangan sumuyu ya king Apung Ginu. Nya pin i San Juan, lawen yu pu, meging regalu ya king Israel. Meging regalu ya karening miasawa. Meging regalu ya, ing kailangan maging ing anak, maging regalu ya karing pengari. Pero ngeni nang akakit tamu, problema ya ing anak. Karakal a problema, maging problema la ring anak keng pamilya, keng lipunan, e pu dapat makanyan. Anya kaluguran kung pengari, samasnan yu pu. Kailangan deng anak yu alapit yu king Apung Ginu. Nung ali, matda ya ing kekayung pamilya. Potang mikasala ing anak, pisasabian de ngan, "Kaninu ya anak yan?" ngara. Me, o ita pu, ne? O simap keti, e ra pisabian, "Katoliko ing mikasala ngayan," ngara. O simap e ra na kukutang. Uling dakal la pu kanung kriminal a Katoliko. Nya, iyan pu ing anak, regalu ne ning Dios. Kailangan deng anak yu maging regalu la king lipunan, king pamilya yu, king Santa Iglesia. Makanyan pu ne, e ya liability. Nya, samasnan yung ituru ding anak yu, pakilala ing Apung Ginu, ilapit yu la king Apung Ginu. Bayu ya pu menaral i San Juan Bautista, e wari San Juan Bautista, penaral ne ing Ginu, "O, yan ing Kordero ning Dios," nganang San Juan. Bayu ne pu pepakilalang San Juan i Jesus, i Zacarias ampo pa Elizabeth, pepakilala de pa mu kang San Juan. Makananu meng pakilala nung e me kakilala? Atin pung pepakilala. Ne? Nya reng anak yu, pakilala ye pu ing Apung Ginu. Ban kanita, potang ala ta na, ila mismu, ila naman, ipakilala de i Kristo king bie ra. O yan pu ne, meging tapat ya i San Juan Bautista, balu ning misyun na, sidya no ring tau king panyatang na ning Ginu. "He must increase." Nganang San Juan, "I must increase," o decrease. Ya ing mitas, aku ing mibaba. Nanu pang sinabi nang San Juan, "E ku mang karapat-dapat kalag karing tali nang sandalyas," ngana. O yan pu, talagang misentru i Kristo king bie na, pepakilala ne i Kristo king bie na, at mete ya i San Juan Bautista para kang Kristo. Makanyan pu sana ing bie tamu. Tanggapan taya i Kristo, deng pengari tamu, pepakilala de i Kristo kekatamu, kaybat itamu, pakilala taya i Kristo king amanu ampo pang dapat. O yan pu ing mabayat tamung commitment king Apung Ginu. Commitment ya pu yan. Pakit taya, pakilala taya i Kristo. Nung ali, nya pin lawen yu, pota pung makinabang tamu, akakit taya king tinape. Tinape. Potang tanggapan taya, akakit de kekatamu i Kristo. Amen. So, pasalamatan taya ing Dios ngening pagselebran tamu pu ing solemnidad ning kebaitan nang San Juan Bautista. Sana apusan taya, pakilala taya i Kristo king bie tamu, aldo-aldo, king kapamilatan na ning amanu ampong dapat. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak na bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasubli rang mie ding mete, king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios, a kapilan man e ginulut karing manalig keya. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, a talapamie sala, aslagan me king Espiritu mu ing kekang Iglesia, ban ipanaral ne karing sablang tau ing maulang misteryo ning malugud a ganaka, a meyakit kapamilatan ning pamikatawan nang tau ning kekang Anak. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, kambilan mu ring pari at ministro ning kekang Santa Iglesia, ban keta kabang manaral la karing aliwa, ila mismu manatili lang tapat king kekang kasayuan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, pepabal mu ing kapayapan king yatu, kapamilatan ning daya ning kekang Anak king krus. Ituknang mu ing kasalanan ning e pamikakasundu at ing pamanyalake ning gera, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, itugtug mu ing maglapo grasya karing talasawa. Ganap de sanang abulalag ing misteryo ning kekang Iglesia. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kapamilatan ning maragul mung pakalulu, O Ginu, ipagkalub mu karing sablang meyangu na bie ing kapatawaran karing karelang kasalanan, ban keta makapagsaya la king metung a bayung bie, busal ding kekang santo. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, manatili ka sanang parating kayabe mi, maging kayantabe ra ka sana king dalan, pasalan mo ring kekaming pusu at gisingan mu ing kekeng kapanaligan at kasalpantayanan, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito, handog ng bayang umaasa at sumasamba't nagmamahal sa'yo. Nawa'y dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa'yo, dambana, katulad ng alimuyak ng insenso, umaakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito, handog ng bayang umaasa at sumasamba't nagmamahal sa'yo. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi king kekang altar, ban pagmasusyan ing kebaitan nang San Juan a Maminyag, a sinabing makapauna king panyatang ning kekaming Talapagligtas, at pepakilala kaya inyang dinatang ne. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Parangalan mi ya ing pamitalaga mu king pinili mung mumunang datang king kekang anak, i Juan a Maminyag. Binukud me karing sablang mibait, at meging panibatan ne ning tula ring dakal. Bayu ya pa mibait, ketulanan na ing panyatang ning Talapangabus ding sablang tau. Karing sablang propeta, ya ing mipahayag king atyu ne ing Korderong magligtas kekami ngan. Bininyag ne i Kristo, ing talapamie king binyag, king danum a mipabanalan kapamilatan na mismu ning mebinyag. Ikit me i Juan a karapat-dapat king kamatayan ning metung a martir, ing tauli at maula nang diling dapat king pamipatutu king kekang anak. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka at ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami ya papasyag, angga na ing datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang obispu at pari, lalung-lalu na i Father Meg, Father Mark at Father Marvin, at ding sablang diakono, at ing mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyang na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king bal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya pu ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Makaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero nang Dios na nagalis nang manga kasalanan nang sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu, malunus ka kekami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu karing puestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari, atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Sasamahan kita. Saan man magpunta, ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako, Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiknangan mu kami kapamilatan niting banal a Eukaristia, kabang pagmasusyan mi ing maulagang kapiestan San Juan a Mabinyag, a sinabing makapauna king panyatang ning Kordero ning Dios. Salubungan mi ne man sana ing kekang Anak, anting kekaming Talapagligtas, uling pagkaluban na kaming bayung bie, at iya ing Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Mapamakalulu at mapaglunus a Ibpa, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, manintun kapatawaran at bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Ban aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kami king lugud at king kapamilatan ning manulu mung gamat. Itabi mu ing takut king sakit at kamatayan. Ibalik mu ing kapanayan mi at pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing pamagkapilit ming gumamit karing panulung megawa ban mapupus na ing pandemya king bansa mi. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingun karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyu, pangakambil ibat kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la ring lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Mananu na sanang ing pamagmalasakit at masabal mi para king metung at metung, ikabus na kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at tairan na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Pagkalaman mi iti kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Juan Bautista. Ipanalangin mu kami. San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Bukas pu pagmasusyan ing solemnidad ning Sagradong Pusu nang Jesus. Atin tamung debosyon king keyang pusu, e pu. Binye ne pu kekatamu iting debosyon, ba tamung makitulad king keyang, king makalaman king pusu. Uling aliwa pu ing makalaman king pusu nang Jesus, puru ya pung lugud. Ing kekatamu neng misan alang lugud. Nya ing devotion, pamakitulad ya pu king Sagradong Pusu nang Jesus. Dakal pu salamat. Talakad tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para panatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu manatili tamu karing puestu at panayan ding usherettes, ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Dakal a salamat pu. Holy God, we praise thy name. Lord of all, we bow before thee. All on earth thy scepter claim. All in heaven above adore thee. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Infinite vast domain, everlasting is thy reign. Hark the loud celestial hymn, angels' choir above are raising, cherubim and seraphim.